na tu kik un, lungdam hi, lungdam hi. Ai le lungdam mahmah ei. Kum 74 cin kum. Zomi Nam Ni a pian zawh kum 74 a cin kum hi-in, Zomi Nam Ni a kibawl pen kum 70, a 71 veina hi-in, a yang a pian pen kum 74 cingin, a kibawl pen kum 71 a cin kum hi. Bang hang hiam cih leh 48 kum February kha 20 ni-in ah kipsakna na kinei in, 51 kumin kibawl pan ahih manin, kum thum kihel ahih manin ah, a pian 74, a kibawl 71 hi cih a khatna gen nuam ing. Ai le tuni-in ah Atlanta khuapi a om kong it kong ngaih, ka laizom sanggam, ka guh ka tang, ka ci ka sate tawh ka kimuh khak man ka nuam hi. Nakpi takin ka lungdam hi. Ken Atlanta khuapi sungah Zomi pen 200 khawng, 300 khawng ding ka sak leh ka laisa hi. A tula sim pha ding hi mawk lo maw i teng. Bangbang hi ta leh lungdam mahmah ing cih tawh masa in gen nuam ing in ah. Khai guai, tuni Zomi Nam Ni i bawl khak hampha ngiat hang. Bang hang hiam cih leh tu laitakin ah Zomi Nam Ni cih pen gam khat aitang zong hi loin, awkaih khat i aitang a kibawl zong hi loin, nainganzi party khat i aitang a kibawl zong hi loin, tua ciangin ah khua khat, beh khat, bawng khat, pawlpi khat, unau sanggam khat, ahih kei leh galkap thautawi khat, gam sungah thautawi khat, kipawlna khat aitang bek hi loin, Pasian tawh kisai, Zomi tawh kisai, mi khempeuh eite tawh kisai khin ahih manin ah, a pil pente tawh kisai, a hau pente tawh kisai, a zawng pen, a hai pen, leitung gam 30 val a om Zomi khempeuh tawh kisai, tua lungdam kohna pawipi a kham dih manin ah khut beng dawng ziahziah lai ni. Halleluiah. Halleluiah, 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 halleluiah. Tuni-in ah nakpi takin lungdam hi hang. A diakin ei tek hih bangah nuamtakin i bawl laitakin, i ta i naute, i sanggam laizomte, tu laitakin a gilkial dangtakin a singnuai gammual ah khuadai khuavot thuakin, tuni-in ah a lum a tei a tawite, galtaite, Malaysia gam a omte, India gam a omte, Thailand gam a omte, Kawlgam sungah mun tuamtuam ah, gam sungah khuavot a thuakte tuni-in ah i laizom sanggamte zong i phawk hi. Amaute omna mun ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ahih leh tuni-in ah Zomi Innkuan makaite in ah tuni-in ah hih Zomi Nam Ni kum 74 cin kum Zomi Nam Ni thugen dingin nong sap man un nuam cih takin ka nuam a, Pasian hong lamlah thu nakpi takin ngenin Topa i hong hilh thu teng hong gen ding hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah Atlanta khuapi bek hi loin, leitung bup gam 30 val a om Zomite adinga Topa'n hong lah thute zong gen ding hi. Live tawh, live stream pan a ngai zong tampi om ding ahih manin ah, singnuai gammual a om thautawite a kisap leh hong gen ning. A kisap leh gam tuamtuam a om Zomi makaite ta ding hong gen ning in. A kisap leh Pasian nasemte a ding, a kisap leh minam makaite a ding, a kisap leh mipi a ding, a kisap bangin tuni-in ah Topa hong lamlahna bangin ah itna tawh hong gen ding hi. Ahih leh tuni-in ah thulu ding khat kong vawh a, tua pen bang hiam cih leh, a kip le a khangto Zomite cih, a kip le a khangto Zomite suah theih nading thusim gen dih manin ah, Pasian kammal Lai Siangtho mun nih sim ni in. Khangtangthu nihna a lian 20, a neu 20 sim masa ni. Topa na Pasian uh um un. Tua hileh na kip ding uh hi. Hehpihna tawh zui un. Topa na Pasian uh um un. Tua hileh na kip ding uh hi. Ama kamsangte um un. Tua hileh na mavang ding uh hi. Late namba 33, tang 12 sim lai ni uh, hehpihna tawh zui un. Topa pen Aizawl in ah khuazang bup in tua tak ah sialtal lian mahmah khat kigo in ah thugenpi in hong kisam a, hong kiseh a, ka khatvei genna hi a, tua kum pan tuni dong Zomi Nam Ni Pasian hehpihna tawh kum 29 sung khatvei zong pelh nai loin Topa'n hong zatsam in ka lungdam hi. Tuni in ah bangbang hi ta leh, den a ka gensa bangin lungdam kohna ding zong tampi om in cin. Cih ngaihsutna tawh mi khat in, Sia Pau Khai, na pa min bang hiam hong ci mawk in hong dong dingin, ka pa la min thei lo mawk dia ta ci dingin, ka pa pen En Kap hi ci-in ah Zogam a mihau pen khat thu va gen kha in, ahih kei leh ka pa pen bel Donald Trump hi va ci mawkmawk in mi khempeuh theih khat hi leh man lo ding hi. Ka pa min a theih kei leh a theih nading kei tavuan hi a, ka pa min a mantakin ka gen zawh ding pen kei dinmun ahi hi. Tua bangmah in tuni in ah ute naute, Zomite leitung gam 30 val a om hangin, kei ka angtanna le kei lungdamna ah Pasian hehpihna tawh 2019 kumin leitung gam 126 BWA kumcin khawmpi Bahamas ah leitung bup a pastor million 1 val sunga mi nga bekbek hun piak kiseh lakah hong seh kha uh hi. Tua takah kei zong dingto lian in ah, kei pen Zomi hing, Kawlgam pan hing, ahi zong tu laitakin ah America om hing ci-in ah ka gen tengteng a, ka man ciangin ah, aw Zomi pa ci-in ah hong len uh a, man hong kizaihpih nuam pen a dimin hong tansi zihziah uh hi. Tuni dong ka lungdamna kigen zo lo hi. Ute naute, tuni in ah bangbang hi ta leh, i hihna thupi a, mi hihna simmawhna hi loin ei hihna limtakin i let a thupi ahi hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah. Tua ahih man tuni in ah kammal thupi pawlkhat tuni in ah en masa ni. African te paunak khat ah, khapi nang hong it leh aksite hangin bang hangin lungkham ding na hi hiam? If the full moon loves you, why worry about the stars? Sente paunak khat ah, tomno khat thuak zawh lohna in geelna lianpi susia hi. A little impatience will spoil great plans, ci-in ah. Germany te paunak ah, bilpi nih delh khatin a delhten khat zong man lo ding hi. He who chases two rabbits at once none, ci-in ah gen uh hi. America te paunak ah, i gam, tua i omna USA American te paunak ah bang gen hiam cih leh, mipilten bil saupi nei a, mit lianpi nei-in lei tomno nei uh hi, ci hi. The wise man has long ears and big eyes and a short tongue. Tulaitakin Zomite bang tua hi leh nak thupi mahmah ding. Tulaitakin Zomi khempeuh Zechariah danin kum 1 sung pau thei lo om lehang Zogam cidam ding ka lamen hi. Kum 1 sung bang Zomi khempeuh a pau thei lo ding, a pau thei lo suak lo ding. Kum 1 sung bang Topan i vekin hong pau theisak kei leh i gam dam cih taka dam ding ka up om mai ve. Ahi hang Topan bel tua ban koih ken cin ahi hang, tawm kidawmin a hoih lamah kam tam dingin, a sia lamah bel kam tawm mahmah ding cih dan ngaihsun ing in. Tulaitak bang thu ka nget takte Topan bang copih hiam cih leh, Zogam Kawlgam pen tui nin bang hi-in ah, tawh behbeh kei unla, hoihtakin a tuisiat ngak un cin Topan hong hupih den mawk hi. Tua ahih man tuni in ah ute naute, Michael Jordan a kici mipil pan bang gen hiam cih leh, Siamna in kimawlna hong zosak a, ahi zong kipumkhatna le pilna in gualzawhna sang pen hong ngahsak hi. Talent wins games, but teamwork and intelligence win championships, ci hi. Robert Orben a kici mipil pan, na nuih khop thei uh leh semkhawm thei ding hi uh teh. If you can laugh together, you can work together. A nuikhawm thei lingling ten semkhawm lingling thei cei takteh, tuni takin bangbang i taleh Atlanta khuapi sungah om Zomite pen zing ciang bangin ah ka va ciahteh mi khat hong dong ding. Sia Khai aw, Sia Pau Khai, Atlanta khuapi a Zomite na bangci mu hiam ci le bel nuikhawm lingling hi, semkhawm lingling thei ding uh hi ci lian dih hi. Khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. I mawtaw Ford company neipa Henry Ford in bang ci hiam cih leh, paikhopna pen kipatna hi a, kepkhopna pen khantohna hi a, sepkhopna pen gualzawhna hi. Coming together is a beginning. Keeping together is a progress. Working together is a success. Paikhopna pen, ute naute, paikhopna pen kipatna, kepkhopna pen khantohna, sepkhopna pen gualzawhna hi mawk hi. Phil Jackson in bang gen hiam cih leh, kipawlna thahatna in mimal hang hi a, mimal thahatna in kipawlna ahi hi. Bang hangin Atlanta om a om Zomite in ah Zomi Nam Ni pawipi bawlkhawm hiam cih leh, mimal thahat uh a, mimal thahatna pen kipawlna thahatna hang hi a, kipawlna thahat le mimal thahat, kipawlna thahatna pen mimal tung kingah a, mimal thahatna pen kipawlna tung a gah kimu zel hi. Bangbang hi taleh tuni in ah Pasian thupha tawh lamdang sa ing. Leitungah pau nam tawh kisai in en ni in. Tu laitak leitungah pau tam a kizang penpen, mimal tam a zang penpen English pau pen million 1132 in zang hi leitungah. Mangpau. A nihna Mandarin Chinese pen, Sen pau pen million 1117 million in zang hi. A thumna Hindi, Kala pau, million 615 in zang hi. A lina Spanish pau, million 534 in zang hi. A ngana French pau, million 280 in zang a. A gukna ah Zomite in i pau leitungah 0.5 million. 1 million zong hi lo, 0.5 million. Tua sungah awkaih a dimin om dinga a hiang pau a kithei, a kitel 0.5 million leitung bupah om hi hang. Tua 0.5 million pen cil mahmah peuh lehang 1000 million te zah in Topa'n hong zang ding hi ta hi. Khut beng photphot dih ni ei, tua na sia luai, na sia luai, na sia luai. Ai la tun ute naute, bang hangin Zomi Nam Ni bawlhuai hiam? Khatna, bawlhuai mah lo ding maw leh, Mangpau a zang American te, English te, leitungah mi a million a tulate a zangte a bawlpa'n ei zong hong bawl hi ven. Pasian hong bawlte hi ve hang. Nihna, ngeina tawh pau tawh lai tawh kician takah a nei sinsente hi ve hang. Thumna, Kawlgam suahtak nadingin Panglong sachopi letmat thute lakah 1947 kum February 12 ni-in ah Pu Thawng Za Khup kihel hi ven. Lina ah Zogamah minam ni, Zo minam ni a pian nadingin Falam ah 1948 kum February 19 pan 22 ni-in ah Pu Mang Tung Nung kihelin, Pu Thang Za Kai kihelin ah Pu Song Theu kihel hi ven. Amaute zahtakna pen khut beng ziahziah ni a vek un ah. I pute na kihelin Kawlgam suahtakna letmatna thuin Zogam sungah minam kician le Zogam sungah minam ni a pian nadingin ah amaute na om cintenin letmatna thu ahih manin tuni-in ah hih bang minam ni a bawl thei hi hang. I sanggam Khalkhate zong na na pai in, Falamte na na pai in, Zomite pai manin ah ei a ding takin kila a, February 20 ni, 1928 pen ei minam nih tekin ah a kipsak le a la i hi hi. Khut beng lai ni. Halleluiah, halleluiah. Ahi zong i takah i theih ding khat om hi. Minam nih i bawl manin ah minam a kip hi loin, minam a om khitteh minam nih a om bek hi a, minam nih i bawl manin ah minam a om hi lo hi-in ah, minam pen a om lua hi-in. Ahi hang minam nih pen kumpite ciaptehna hi bek a, tua mah pekin Zomite om khin ta hi hang. Tua ahih manin ah minam nih hong pianteh a minam om pan hi lo hi. A minam om zawh kum saupi khit takteh ciaptehna khat, lungdam kohkhopna khat bawl ni ci hi a, Zo minam nih bawl manin ah Zomi a om hi loin, Zomi a om zawh a sawt mahmah khit takteh Zo minam nih a kibawl pan hi. Hong bawl Pasian hi, khut beng lai ni. Halleluiah. Kumpite in 1950 kum October ni 9 ni-in hong kipsak uh a, tua khit tak ciangin ah khatveina Zo minam nih 1951 in a kibawl ahih manin ah, a kibawl zawh tu-in ah kum 71 pha a, ahi hang Zo minam nih a pian zawh kum 74 pha hi. Ci hong gen nuam ing. Ute naute, Pasian thupha hong pian tua bang na om tua ahih manin ah, biakna lamah ZBC hong pian ciangin ZBC in a Zomi nam hihna, Zomi hihna kipsak toto in, tua pan Zomi Innkuan USA in 2014 in ah UN ah Economic and Social Consultative Status hong ngah in, 2014 in ah New York ah UN meeting a khatveina kahna ah kei zong kihel kha ing. Tua ahih man Pasian Zomite hong makaih to in, dena ka genna mah bangin biakna sungah 53 kum a khamtung gambup a Zomi min tawh biakna inn kiding a, tun leitung bup ah BWA dongin ah ZBCA, BWA gam za le gam 20 le gam guk ah ZBCA tungtawn Zomi cih kiciamteh manin ah biakna vai, UN vai nangawn ah a Zomi hihna pen kician takin ah a kip pha mahmah ahihna hong gen nuam ing. Tua leh midangte in hong bangci sap hiam? British ten Chin Hills te hi ei hong ci uh hi. Kawl ten Chin te hi ei hong ci uh hi. Khalkha Falam ten Tedim te hi ei hong ci uh a, sanggam Mizo ten Paite te hi ei hong ci uh a, eite pen ei lei Zomi hi ung kici a, Zomi pen ei kicihna hi-in, i deih zong hi-in, i identity zong hi pah hi. Khut beng leuleu ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin ah i deih lah hi, i hihna lah hi, hi mawk ahih manin ah tua Zomi hihna tawh eite angtang takin ah na i sem a, la i phuak a, Zogam Zomi ci-in la i phuah takteh nuamsa in tuni dongin ah i la kiphuakte tul thei lo hi. Ahi leh tuni-in ute naute, ei le ei themkhat kidot ding khat tuni-in ah tu hun bang hun hiam? Tu hun pen Pasian zahtak le kihtak hun ahi hi. Kipumkhat hun ahi hi. Sepkhop bawlkhop hun ahi hi. Ki-it hun ahi hi. Mainawt khop hun ahi hi. Mawh kibaisak hun ahi hi. Thupha tampipi bawl hun ahi a, khantoh nading gel hun ahi a, i hihna identity limtakin kem a, a khantoh nadingin promote hun ahi hi. Zomite in dawi i biak lai-in, kau i biak lai-in, suang, sing, cik, mawngpi i biak lai-in ah i dinmun bangci, tualthatte in hong kiciamteh hi. Phukilate in hong kiciamteh hi. Pausia hamsia zangte in hong kiciamteh hi. Mi thatin a lu ciahpih in sialgo in a aite, mi thah tawh a dah a zum lo a, lungdam a ko zente in hong kiciamteh a, cin le tan a hau, veilam suihkhak, taklam suihkhak, zulei lam sukkan, lamto kan tawh khualzin gamvah ding a vaihawmte in hong kiciamteh hi. Ei le ei kimuang ngam lo in ah midangte a muang kawikawi in hong kiciamteh a, kuam lungsim, khua lungsim, beh lungsim, awkaih lungsim nakpi takin ah a liansak, tua hanga gal le sa kineite in hong kiciamteh ngei hi. Tua pen bang hun? Dawi i biak hun, kau i biak hun, singkhua suangtum i biak hun, lui lian peuh i biak hun, mawngpi peuh i biak hun in ah, tuate in, i dawi kaute in hong khimkhim in, hong khemkhem ahih manin ah, ei teng kitelkhial in, kisat in, kithat in, khua khat le khua khat nangawn, zangtung le zangnuai nangawn kido in, ute naute, khuttum tawh vaihawm nam, lum le tei tawh vaihawm nam, thatang tawh kisual namin i daw in i khut i khe, i pil i siamna a beisa kum za lai inah hong zang ahi a. Ahi zong Zomite thupitna leuleu khat en leng, thu kimang nam ihi hi. Gam sungah satang i hawm ciangin a satang makaite hong koihkoihna munah a lungkim taka a pau het lo a om nam ihi hi. Kilungdampih mahmah nam hi a, sa khat a kimat ciang kimualsuah a, a ne lo ding khempeuh in khuanawl ah va dawnin inntekte'n ne a, a mualsuah a dawn tengin a kiciah hi. Kei zong mi sa mualsuah tam veipi ka dawn ngei a, hiang kuamah an neng sam hi tuan lo hi. Ka neu lai-in khualam ka om lai-inah khuanawl a sang kimualsuah nak leh ngal hiang e, vom buai e hong cih takteh delh vingveng inah a lu a inn dong uh ka ciahpih pen lu 20 lu 30 pha ding a, hiang kuamah an ne tu dong sam nai lo hi. A hiang kipumpiakna hi. Ei pen bel a kilungdampih ngeungeu i hih maninah mi khat bang khuanawl va pai inah vom khap thak khat muh leh hong ciah kik vingvengin khuazangah kitangko inah a zui liailiai namte ihi a, a kipumkhatte ihi hi. Ang tun khawng ciang bel ai leh gam sunga gamvakte zong tanu sa tapa sa la om nawn lo, Tonsim ah tanu sa tapa sa khempeuh a vek a kizuakin hong paipai hong paipai in USA takte zi khe ta, zi khe ti ta sungah a tanu tapa sa teng hong tung kik. Tun takte bel tanu sa pa zom nawn, an ne khop zom nawn kei in, a man peuhpeuh in phone pua lian ahih cianga Tonsim hi lian. Nidang nipui pate tua ci dek lo hi. Zulim salim a nek uh ciang a dawn ding pen, a tep ding pen ten tep masa lo inah amau lak paninah a nek ngaih mite, a zahtak mite, a kum tam a kum ham mite kikai tantana a kiciamsak tangtangte ihi hi. I cih takah a ki-it valvalte ihi a, lo khawh khawngah zong i khua sungah lo khawng a lel pian om leh khuazang in a thakhat tek a huh ihi a, i lo a ante a beimang ding a kikhual ngiatte ihi hi. I thupit mahmahna, kizahtak lamsang i siam dan zen pen tuni dong bang a gilzial khawng i ne ngam nai lo na pen amah upasa kici hi. I pate i nute in hihte ne leu cin khaumang lakah kipai thei lo ding ci ahih maninah ei zong khaumang lakah pai nuam hi cia kine ngam lo a, i theithei leh amau duh man na hi hi. Upasa, sa sung kua peuhmah upaten ne a, ei naupangten en giaugiau in kiom a, bang hang kizahtak a hanciam mahmahte hi hang. Ute naute aw, a nungta Pasian i phawk mah nangawnah i cihtak dan nak thupit lua hi ve aw, nak thupit lua hi ve. Pian tikah i pu i pate hanah 2018 kuminah BWA khawmpi Switzerland ah simkawmin ka va bang uh a, pian tikte khuapi Paris paninah i pu i pate han omna nai khat le lang lian kitah hi. Tua lai-ah ka va pai uh a, i pu i pate han a kivuina han teng ka va mu a, tua takah kei zong va minsial gawp ka hi tua takah. Tuma kum za lai-ah gamdang vai ding khempeuh Zomite gamdang pai theih nadinga khaici tuh masa ka pu ka pate aw, hih lai-ah hong pai ung ei. Note thupha le note gamdang khaici tuhna tuninah kote tua hong po in, gamsung gampua Zomite a dim a ha inah a ciah a kuan na kiphamat ta ungin, tua khempeuh note khaici tuhna hang hi cinah i pu i pate pian tik hanah deihtakin a va minsial hi. Tua takah lai khat na kigelh in a suang pekpi tungah bang kigelh hiam cihleh, "Their name lives forevermore." Amaute min kimangngilh ngei lo ding hi ci lai kisuang mawk hi. Pian tik a pai i pu i pate 1917, 18 a pian tik paite pen Zomite tangthu ah gamdang pusuak masa pen mah in kiciamteh mawk hi. Tuni in ute naute, tua i leh tun mailamah Zomite koici kalsuan leng tua teng pen i background lui ahi ve. A hiang tun, tu lianin, tun ei koici kalsuan leng Pasian lungtang tuakin Pasian Zomite thupha hong pia thei ding hiam cih themkhat gen nuam ing. Khatna ah, mailamah i kip semsem nading le i khantoh, i lawhcin, i daupai nadingin a nungta Pasian mah bel cinten ding hi hang. Topan minthanna ngah ta hen. Topan minthanna ngah ta hen. Topa um un. Tua hileh na kip ding uh hi, ci ahih manin i kip nop leh Topa up ding hi. I kipnop leh Topa up ding hi. USA gam Mayflower teembawpite 1620 kumin ah England gam panin mi 200 teembawpi tawh hong pai uh a, USA gam leitang hong tun liantakte bang lo masa pen, Topa aw ci Pasian min lo masa pen ahih manin Pasian tu dong a kipsak ahi ve leh. Leitung gam in do lo maw leh nak do lua hi. Bang hangin ei teng hih lai-ah USA gam ah nuamtak a inn le lo tawm thei a leh, zing ciangin ah Atlanta khuapi a om Zomi khempeuh a vek un ah Syria kipuak ding hi ci leh tuzan tapa i muam lo ding hi hang. Zing ciangin ah Atlanta khuapi a om Zomi khempeuh zing ciangin ah Afghanistan kipuak ding ci leng kuamah a i muam nawn lo ding hi hang. Bang hangah Japan ah gam mi suah ding haksa, bang hangah Korea haksa, bang hangah Europe haksa, bang hangah hih Zomite bang hangin ah Afghanistan khawng ut lo, bang hangah Syria khawng ut lo? America panin ah eite adingin lungdamna gospel thu kipuakna gamah Topa'n hong ngek bawl pen hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah. Lungdamna gospel thu hong kipuakna gamah hong kingek bawl pen ahih manin nuam a sa hi hi. Zomite khat Mizo gamah paito. Mizo gamah deihtakah khuasungah tangvalte na manin deihtakah na vuak sawm deihtakah a mat leh hong bangci bawl le hong ut na hia a cih leh a zinpa kiangah hong ngek bawl le uh cin ka ut ci hi. Diaiduai zenzen in ah hong ngek bawl le uh cin ka ut ci mawk hi. Topa'n hong ngek bawl lua hi. I paikhel lo ding, i kidop ding lo bua dang om lo hi. Tua ahih man tuni-in ah Pasian limtakin bel cinten ding hi hang. Halleluiah. 1776 kum July kha ni 4 ni-in ah America ten independent letmat thu ni-in a Liberty Bell suahtak nakdak pen ni 24 khit teh kisat pan hi. July ni 6 ni-in kisat loin ni 24 khit teh kisat pan hi. Tua laitakin a state bangzah, state 13. Tun bangzah, 50. Letmat independent a lak lai zah un state 13 bek pha leh ei khawngte kuaman USA gamah hong omsak kenteh bang a gam uh neu hi. A Pasian a zahtakte Topa'n a gam uh behlap in, gal tawh lah behlap, sum tawh lah lei in, tua takteh a gam uh zai in tun eite khempeuh nuamtakin hong omsak thei hi. Amau i thungetna gah, Pasian a zahtakna gah en a ne hi hang. En a ne kha hi ta hi hang. USA kumpite tangthu na sim le uh cin maw, kumpi a lina pa hiam khat bang pen White House ah Nipi ni-in biakpiakna pia a, amah pen hun zangin a piangthak mi 40 tuiphum pah hi ci-in a tangthu kigelh mawk hi. Kumpipa hi. Tua hun laitakin biakinn khempeuh sangin America gambup ah White House ah biakpiakna mi tam pen hi ci mawk hi. Pasian zahtak uh ahih manin Pasian in amaute kipsak hi mawk hi ei. Khut beng ni ei. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Abel in a biakpiakna limci ahih man Topa'n sang. Noah in a ute naute a thupi mahmah. Noah i teembaw pen tutunga January kha ni 1 ni thu ka gen leh Pasian hong theisak kha thusim khat pen bang hiam cih leh, Noah teembaw pen tuicin ni 150 a cin sungin ah, tui tung a om sungin ah bang hangin Noah teembaw tum lo hiam? Midang khempeuh si, Noah te innkuan mi giat suakta. Bang hangin amau teembaw kilamsang? A hang bang? A teembaw bit. Teembaw keh lo, teembaw bit. Zomite i thungetna khawng, i Pasian maipha zonna khawng, i biakinn paina khawng, i piakkhiatna khawng, na hoih i sepna khawng tawh i kehkhak kei a i bit naknak leh Topa'n hong lamsang sang lai ding hi ta hi. Khut beng ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa'n hong lamsang sang lai ding hi ta hi. Biakna tungtawna lai neite hi hang. Tun na paito un. Philadelphia Second Baptist Church of Zaman Thawngte biakinnpi sung pai le uh cin, 1908 kuma Zomite lai hong bawlsak Reverend Doctor Joseph Herbert Khup a pusuahna kongpi tu dong kiphel nai lo hi. 1908 kuma i lai hong bawlsak ding hong paipa pusuahna kongpi tu dong kiphel nai lo. 2012 kum in ah amau i kumcin Mission Sunday ah hunpi zang ding sam a, ka nupa un ah Khuptopa pawlpi ah hunpi va zang to in ah, tua tak ah ka genna lungdam ko in khitui luang liang in ah, no, USA gam ah biakinn biakna pawlpi tam mahmah taleh, no pawlpi nong sawl uh Reverend Doctor Joseph Albert Khupte nupa hangin ko Zomite in lai ka nei uh a, tua hanga tan 4, tan 5, tan 9, tan 10, BA, PhD dongin ka sin theihna uh no i itna gah ahi hi ci-in ah lungdam ko in khitui luang liang ka va gen leh, a pastor pa Reverend Doctor Flores hong ding to in ah hong kap kauhkauh in bang gen mawk hiam cih leh, khomun pum nga le ngasa tawn nih bekbek Jesu khut ah a kiap ciangin Jesu in zangin mi 5000 valin a kham bangin ah, ko i pawlpi mi nih bekbek kong sawl uh hangin Zomi bup in lai nei cih pen a hangtang lua ung ci-in amau khitui luang le lungdam hong ko kik mawk uh hi. Topa tungah lungdam ko ni, khut beng ni, halleluiah, halleluiah. Ute naute aw, tuni in ah Zomite nuntakna le Pasian thu pen a hala kihal thei vet lo. Zomite Pasian kiang pan tai ni cih leh tan lang i tut kik kul ding. Bang hang hiam cih leh i dinmun le kha thu a kizom ngiat ahi hi. I dinmun le kha thu kizom hi ta hi. Tua ahih man tuni in ah Pasian mah bel cinten dih ni. Pasian sungah i nuntakna mah nga cinten dih ni. Shadrach le Meshach le Abednego te mihingte kho zawh loh zah dongin a upna uh len kip ahih man Topa sungah, Topa in meiphualpi sungah kikhah phei ciangin amau teng thum bek vaksak le zong lemlel ve aw. Ahi hang Topa in thum bek vak le uh cin gamdai lo nute a ci ei tam, Pasian in vahpih hi a lian li pha ci mawk hi. Tu laitak Zogam Kawlgam sungah buai cihtaka i buai lai, meikuangpi meiphualpi zah Kawlgam Zogam i buai laitakin Topa maipha zong dih ni, haksatna sungah hong vahpih hi a lian ding Topa bek om hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. A nihna ah i nuntakna kipin khovin i khantoh dih uh le ute naute, i hihna identity limtakin ah kem ding hi hang. I hihna limtakin kem ding hi hang. Topa khutma khema kilangsak ding hi hang. Mother Teresa, Mother Teresa in bang gen hiam cih leh, kei pen Albanian ka hi a, ka sisan, my blood is Albanian. Ka sisan pen Albanian ahi a, ka gam mi hihna pen India ahi a, ka nasepna pen leitung bup a ding ahi a, ka nuntakna ka lungtang pen a veka Jesu a ding hi, ci hi. I sisan pen Zomi hi mawk hi. Bangbang hi ta leh i sisan pen tuni-in ah Zomi hi mawk ahih manin ah i hihna, i identity pen thupi mahmah hi. Mosi in ah Pharaoh innpi sungah hauh cihtaka hau a, let cihtaka let ding sangin a mi Israel-te tawh genthei thuak ding a teel zawk manin Topa in thupha pia hi. Zizete khawmpi Tedim ah ka sermon a ngai na om vua leh, Tedim ah Zizete khawmpi lai bang gen ka hiam cih leh, bang hanga Zomi mipil misiam tampi takte in na zalet lai uh, na thuneih lai uh, na sum neih lai un ah i mipihte vei lo lai na loin, bangmah na sep zawh nawn lo ciang, na za neih nawn lo cianga hong veisan mawk na hi uh hiam ka ci hi. Na sep zawh lai un hong vei mawk ve vua, na za neih lai un hong hung mawk ve vua, na pil na siam lai, na hat na let lai un hong van mawk ve vua. Na cihmawh, na gentheih, na teekna uh a ciangin ka mite in hong deih kei, ka mite in hong lam nuam kei, hong pahtawi kei, ci kei un. No sep theih lai in no bang hiam na sep uh? Minam tuamtuamte en ni, a min a puam lo seh dah ni. A mipihte in kikham fenfen a na sem ahih manin ah a teek huaite in a mipihte in museum nangawn bawlsak in pahtawi hi ven. En bang hanga i sep theih i bawl theih lai in mawk thukhual he a in i sep theih takte mi khempeuh ci den mawk in, i sep theih nawn lo takte ka mipihte ci den pan hi hang. Hi thei lo hi, hi thei lo hi. I sep theih lai in zong i mite mah i hun i khual dih mawk hi. I sep theih lai in mipihte mah i cih veuveu dih mawk hi. Sep theih nawn lo ciang, teek ciang, huai ciang, bangmah nei nawn lo ciang, Za nei nawn lo takteh mipi sapi a vei pan cih mawk pen pammaih lua hi. Pammaih lua hi. Tua ahih manin ah Zomi mipil misiam uliante, kei Zomi hing ci mawk le uh cin, minam tuamtuamte in a Zomi a neu a sin hong zahtak tuam mawk kei maw? A Zomi na piangin mi lak a gen le a Kawlpau i gen takteh a Zomi ci ngamto nawn lo, a Mangpau gen takteh a Zomi ci ngamto nawn lo mawk i cianga, ei pau a za teng bek i ngah ci cianga kilamdang thei lo hi. Kilamdang thei lo hi. Mangte lakah zong interpretation kul kei ve aw. Zomi mah cih ding hi lel ve. Kawlte lakah Zomi mah cih ding hi lel ve. Tuate kamlet kul kei, i hihna identity gen liahliah ding hi lel hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua banga i sep kei leh a semte in hong sem lel dinga, minam tuamtuamte in amau hong ci dinga, dente ei a pen i huisat un hong om ding hi. Israel state a ngah lianin 1948 kum May kha 14 ni-in ah Israel ten state a ngah liana a kumpi sem masa penpen kua hiam cih leh Russia te ukna nuai Poland gam a suak David Ben Gurion hi zen ahi ve. Russia ukna nuai Poland gam a suak David Ben Gurion in Israel gam huh ding van dingin vei-in va pai a, tua panin ah ki-umkhia in hong tai in ah USA hong tungin tuate kuan kikin kumpi masa pen sem zen a. Ute naute, Pasian min tawh tunin ei teng gam nuam a mang ei. Tena ka gensa mah bangin tu laitakin ah i gamah, Zogam ah galtai a dimin om ei. I tangvalte tu laitakin ah thautawi kipawlna Zomite sungah giat bang om ei. Thautawi cingteng kipawl giat bang om ei. A vekin i tate i ei, i naute i ei, gupsawn paihsawn ding khat zong om kei ei. A vekin ei a mah hi ei. A kisap le zong tai ding, a kisap le zong huh ding mah hi ei. A kisap le zong vau, a kisap le zong huh panpih ding mah hi. A veka i tu i tate hi a, i gam i lei a ding amau zong lungkham tak ciangin a mat theih manmawhna man ngeingai uh a, a thupi penpen ah ei gamdang a omten inn lamah i tu i tate i van dan, i ho dan, i vak dan, i vil dan, i panpih dan i siam leh i gam a cidam ding hi mawk hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin ah tu laitakah Zomite sungah maizum huai mahmah pawlkhat pen bang hiam cih leh Facebook khawng bangah a min a puam kigen ngam lo a, fake a khawng khawng tawh thu tampi a gelh khawng tampi muh takteh, ute naute aw, tuinin tawh behbeh ding hi loin ngak hun zong kisam a, a thupi penpen ah i gam a cidam ding, ei takah kuaman that lo ding ahi ve. Security hoih mahmah. I a takah khat pau le kithat ding mi a dim a om hi ve. Zomi Nam Ni en bawl hi ve. Inn lamah kibawl thei lopi. Biakinn sung takah thungetna nei mawk hi ta. Bang hang? A pualam kibawl thei nawn lo. Tu mahmah liana den mahmah lai hong khak khat pa bangin bang gen hiam cih leh Kawlpi ah Wesley mai ah galkapte in pang lianin ah cina zato lum ahi zongin galkapte Wesley zato sungah a lut tam peuhmah le kap ding ci-in na kidawm un ci-a ka pawlpi vaivai vua kigelh zen ahi. Khamtung pana khat pa bang zato lum dinga nih hong kiten lengleng pen Wesley zato ah a kui phei lian pen galkapte in galkap in si mawk a zato tun va. Tu laitak pen na khasiat huai lua, na mulkim huai lua. No zong thu za nute, kei zong Pasian hehpihna tawh thu le la nisim naisim hong kipuak a dim a om hi. Hih thei bawl thei bang om kei, khukdin khiukheu a lupna tungah ka kah ka hun tawm lo hi. Ute naute aw, tuni-in ah i hihna limtakin kem ni. Tua kawmin zong Pasian zahtakin Pasian maipha zong mawk dih ni. Mawtaw pei pen khauh mahmah peuh le maw, Kawlpi panin ah mawtaw pei pei li khauh mahmah le antang ip zah Tedim tung lel ding a, a tua mawtaw peite thepthep le Tedim tung lo ding hi. I nuntakna sungah i hihna tawh na khauh cilcel ding hi hang. A hiang kuamah ne vet lo ding zong a vanlak-ah nang zahtak tuan kul lo. I hihna a thupina hong gen ning ei. ZBC te BWA a lut ding lai-in ah BWA leitung gamzavala official a lut ding tai ci man, enquiry interview pai cih tak hong pai. Enquiry interview pai cih tak hong pai in ah a thupi penpen khat bang dong hiam cih leh tua takah, tua ahih leh no ZBC a makaipite leitung bup gamza val tah officially a no lut ding na hi uh leh, no tawh a kibang a ci, na lawmte uh Chinte zong lut khin a takte, no Chin hi lel na uh takte lut nawn dah lel un, Chin lut khin hi hong ci mawk uh hi. Tua tawh hong kikhak lian hi ta, a kiblock hi ta. Tua leh ken ko bang ci lian, Chinte a tuam, ko Zomi a tuam, ko ka level uh kibang, a hiang ko kibang lo. Amau ko pau thei lo, ko amau pau thei lo. Amau laituam nei, ko zong laituam nei. Kibang lo. Chin a tuam, Zomi a tuam. Tua hi takte Chinte na san a om leh zong phamawh lo. Zomite nong san, leitung bup ah nong san lo phamawh hi a kici takte, aw, na kibat kei uh leh hong sang pah lian nung ei ci-in ah leitung bup in hong sang pah lian hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih man ute naute, i lawmte Mangkangte zong zahtak ding thupi hi. Tun America gamah Senator kum 37 val a sem Mitch McConnell tawh February 27 ni a kimu dingah appointment la khin ta hi uh. Bang thu gen ding? Kawlgam thu, Zogam thu a kisung nuam a, appointment a kingah sitset khin zingsang 11:30 a kimu lian ding hi ta. Bang hang a va kimu ding? Tua Mitch McConnell pen tu laitak Kawlgam buaina pi ah amah a khau lenpi pen in na kiciamteh hi tu laitakin. Senator kum 37 val America gam sung a sem ahih manin ah amah pen Kawlgam vai-ah a khau lenpi pen ahih manin ah tua pa tawh kimu dingin i gam i Kawlgam ah i tai naute gentheih sawt lawmlawm ahih manin ah themcik beek hong tomtuam khak leh themcik beek hong kilamdang deuh kha le ci-a ei zong pan thei pan mawh a a kigen ding hi mawk hi. I theihna tek a kiphui ta hi. Tua ahih manin tuni-in ah ute naute, kuamah a val a kan a simmawh ding om kei, kuamah a val a kan a belh ding om kei, zahtak val ding om kei, simmawh ding om kei, i hihna tawh lungkim taka din phiuphiau ding hi ta hi. I hihna tawh lungkim taka din phiuphiau ding hi mawk hi. Tua ahih manin tuni-in ah i hihna limtakin ah len ni. Tua hi takteh Pasian sungah kibin khangto taktak ni cih leh kipumkhatin ah na hoih semkhawm ni. Kipumkhatin na hoih semkhawm ni. Mawhna kimaisak ni. Ute naute, Germany pen 949 kumin nisuahna Germany, nitumna Germany ci-in ah kiphel khapa. Berlin kulhpi ci-in ah Berlin khuapi laizangah kulhpi kikoihin nisuahna le nitumna peuhmah kum 28 sung khatvei zong a kimu lo dingin kibawl hi. Galkap pen cing uh a, galkap tau 300 le tau 50 val koih uh a, tua pen nisuahna, nitumna Germany hi-in ah a mi kibang, pau kibang, kamphen kul vet lo Germany-te kum 28 kikhen pia kikhen khit teh khangnote hanciam in ah, khangnote in ei a kikhen thei ding kha ngei, ei a kisia thei ding kha ngei, a kidal thei ding kha ngei ci-in ah khangnote in hanciam in America kumpipa Reagan, America kumpipa va pai-in ah thu va genin khangnote tha va pia-in tua pan hong hanciam uh a, 1989 kum takteh Berlin kulhpi hong cim ta in ah nisuahna Germany, nitumna Germany om nawn loin a vekun Germany hong hi ta uh a, leitungah World Cup khawngah a khatna bang la to pah ziahziah mawk uh hi. Kipumkhatna in gualzawhna i khut beng leuleu ni. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. I kipumkhat kei leh maw, mi in hong nopneh mahmah ding hi ei. Hei, Discovery sung khawng na en uh hiam o? Lawital honpi a om laitakin khat tangtai leh sangin tua um lian hi ei. Sangin tua um citciat hi ei. A tangtatte maw sangin um citciat hi ei. Tua ahih manin ah ei teng i kipumkhat ding thupi mahmah hi. Kipumkhatna i cih pen maw kibatna hi lo hi. Ka khe le ka khut kibang lo hi. Ahi hang kipumkhat hi. Kipumkhatna cih pen kibang hi lo. Kibang peuhmah lo. Eite i awkaih kibang ngeingei lo ding. I khua zong kibang thei lo ding. I uk zong kibang lo ding. Ka gil le ka gawl nangawn zong a uk dan kibang lo hi. Ka gawl in a khum a duhte ka gil in a thuk na duh hi. Ka pumpi nangawn zong kibang lo thei hi. Ahi hang kipumkhat. Khe, Khe a pai dingte khutin kei ut keng cih om thei lo, pai. Lam pai ding a kisap le khe pai. Na lawh ding a kisap le khutin lo. Et ding a kisap le mitin en. Lungdam ko ding a kisap le khen ko thei lo, kamin ko. A veka kipum khat hi. Eite a kipum khat ding hi hang. Halleluiah! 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 Atlanta khuapi a Zomite thupi kong sa hi. Pasian nasemte kipum khat hi. Gam le minam makaite kipum khat hi. Sumbawlte, khangnote, nupite, papite kipum khatin hih bang a i tutkhop liliai ciang mipilte in gen uh hi. Na nuikhop thei nak vua le semkhawm thei ding a cih pen a man hi. Topan thupha hong pia ding hi ta hi. Zingsol hong tang ding hi ta hi. Nipi khapite hong tang ding hi ta hi. I Zogam in eite tung kingah hi, ute naute. Zomite eite tung kingah hi. Tua ahih manin ah kipum khatin ah mainawt ding. USA gambup a gaipawng sung kipawlna Christian Churches Together USA kici biakna denomination 40, member million 100 teng tul kipawlna ah a beisa kum 4 sung ZBC min tawh kei tavuan makai khat in ah meeting va kah den hi. 2048 ah Kansas City ah meeting ka va kah leh CCT USA director pi pan thu hong gen, bang gen mawk hiam cih leh Syria gam buai laitak ahih ciangin, ute naute, ei tu laitakin hih takah biakna denomination 40 kipawl hi hang. ISIS ten Syria gamah mi a thah ding uh teh no kua pawlpi na hi vua cih khatvei zong dong loin Khristian ahih nak leh a gawl tanto ciatciat ahih teh, i gawl hong tan dingte in i pawlpi hong dong lo ahih teh, hong tan veve ahih teh, ei kipumkhat leng hoih buang lo ding hiam hong cih teh ka lungsimah hi lian ei ka ci hi. Gawltanten nang kua pawlpi cih dong lo, Khristian ahih nak leh tanto hi lel hi. Hong tanten hong deidan tuan het lo mawk ahih ciang, tua veve ei zong i sep theih teng i sep khop ding mawk lo hiam hong ci mawk hi. Man hi. Tuni in ah i gawl hong tanten hong deidan khol lo lai lai teh sep theih teng sem a mapan ding mawk hi. Tua ahih man tuni in ah kipumkhat ding hi ta hi hang. Semkhawm ding hi ta hi hang. Topa dingin na sem ding hi ta hi hang. Sikkeu khat le langin i minam khenkhen nawn lo ding. Bawlpen tawh minamte khenkhen nawn lo ding. Gamgi peuh tawh minamte khenkhen nawn lo ding. Awkaih peuh le kuam le khua khawng tawh minam khenkhen nawn loin, kamphen a kul vet lo a, a kithei Zomi khempeuh pen tui bangah a luangkhawm diahdiah ding hi ta hi hang. Khut beng ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Irrawaddy mit, Irrawaddy gunpi pen Mikha le Malikha gun neuno nih a kipawlte Irrawaddy gunpi suak hi. A hat lo Zomite, beh tampi tak, khua tampi tak, awkaih tampi tak, pawlpi tampi tak i kipawlkhop liailiai ciangin i gam i lei a dinga noptuamna hong hi ding hi. Eite pen hih takah i om hangin ah Joseph-te bangin ah Topa in ah i sanggamte cihmawh laitakah a hu ding hong hehpih ahih manin ah tu laitakah inn lamah i nu i pate gilkial dangtak a, guahzu daikai thuak a, gam sungah i tangvalte tu laitakin ah singnuai gammual ah, Zomi nam ni nangawn a bawl thei lo Zogam galkap thautawi kipawlna giat khempeuh zong a vekun tu dang la pan zahtakna pia ing. Thupi zong sa ing. Tua ding a mapangte zong thupi zong sa ing. A yang dena ka ciakin ah a khut khelh loh ding uh, a ban khelh loh ding uh, a kidop ding uh, tua pen bel a hun hun a hilh a kul dingin ngaihsun ing. Tu laitak a ka lunghimawh mahmah khat gen ning. Tu laitak a ka lungsim a, tu laitak a ka lunghimawh mahmah, no zong lunghimawh nuteh. Joseph a sanggamten Joseph man uh a dum sung khia in, la to in, that ding a cih leh a u pen Reuben ut lo hi. Tua tak ciangin ah that kik ding a cih uh leh a lina pa Judah ut lo ahih manin ah hong lakhia uh a, zuak uh a, Egypt ah va zuak uh hi. A pa kiangah bangci gen uh? Joseph zuak ung cih statement tho lo mawk uh hi. Humpi sangin ne, a puansi bangsak a pa lak hi. Dente bang thu hong piang? A sanggampa a bawlna uh, mantaka a bawlna uh statement a tho ngam lo kipawlnate pen dente bang thu hong piang? Kialpi kum 7 thuak uh hi. Tu laitakin ah i Zogam sung en lehang, Kua kipawlna, kua kipawlna cih ken zong thei lo, no zong thei lo. Zogam ah thautawi giat om hi ka cih mah bangin, Zogam ah thautawi kipawlna khat teitei bel hi ding uh hi. Sanggampa Kim Tuangte, sanggampa Sumpite a that kithei loin tuni dongin kuama thah kithei lo a, gulsi thamsi a i sih pen Zomite tangthu ah kum 100 sungah a piang kik thu hi a, tualthat ngei lote, nidanga dawi biak le tualthatte, Pasian biup tak ciangah tualthat ci a nei lote pen tun gulsi thamsi a si a, ka that hi cih la gen nuam lo cih mawk pen, statement tho ngam lo pen Joseph sanggamte bangin ko that hi cih statement kitho ngam lo ahih manin, tua thatte kipawlnate pen den ciangin kialpi hong thuak ding uh a, hong kithei veve ding a, sisan in thu hong gen ding a, denteh Zomite sungah credit hong sia ding a, amau pen Zomite tangthu ah lam gei a homeless te bangin Zomi pumpi lang hi lian ding hi. Mihing luang khat mawk bei ngei lo ding hi. Kei Pasian nasem ka hih manin ah Kim Tuang sisan pammaihsa hi. Sanggampa Sumpi sisan pammaihsa hi. Tua ahih man tuni-in ah hih live stream pan a ngai kha Zomi tangvalte, gam sunga omte thu hong etsak ing. Ka hih theih zah in sum le pai tawh hong huh ing. Tua ahih manin ah tuni-in nong kidop ding uh ah, sepkhelh bawlkhelh na neih uh leh zong ko hi ung ci-a, mantaka a nu a pa sanggam, a behphung, a khua tuite le Pasian nasemte thunget dan a nuam dingin nong gamtat kei uh leh denteng kithei veve ding a, na maban uh bin tawh bin bing ding hi. Na maban uh bin cihtak hong bing ding. Pai thei nawn lo ding. Bang hang? Hong kithei dingin den ciang a sem teng a bawl teng mah no teng kitawng dingin Joseph te unau teng amau teng a kimawhsak a, a thapai makin dente Kim Tuangte, Sumpite, a thatte, a bawlte dente amau le amau hong kipulak ding uh a, tua takte kithei teitei ding ahih manin tua takte Zomite tangthu ah tuate pen khantawnin, khantawnin kimu hih thei lo ding mawk. Kei Pasian nasem khat in maisak zo ning, thu zong ngetsak ning ahi hang a maisak zo lo a dimam ding hi. Ute naute, hih thu in tu laitak ka lungsim hong lok mahmah hi. A kaplumten kaplum in, a bawlsiaten bawlsia in phamawh kei. Ko kap ung, ko bawlsia ung, bang hang hiam cih leh tua bang tua bang gamta hi cih ding hi mawk hi. Bang hangin en tualthatin a kithei loin mi that mawk. Gamlak a om thautawi tangvalte aw, nong i ci gamtat ngeingei lai uh leh kuate ci ken hong gen lo hi. Kua pawlpi ci ken hong gen lo hi. Kua kipawlna ci hong gen lo hi. Thautawi tangvalte sungah hih thu nong zop lai limlim uh leh ka thungetna hong khel ding hi ung. Ka thungetna hong khel le uh na maban uh hong bing taktak ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian i hong lah ahih manin hong gen ka hi hi. Tuni bang vanleng tungah ka ngaihsut bekbek zong ka khitui luang kauhkauh zo lai mawk hi. Na sa hi. Kim Tuang tawh ka kizopna om kei, beh khat lai keng, khua khat lai keng. Sumpi hong thei bek keng, a mi zong mu ngei keng. Kuamah ka thei kei a, yang a sisan uh Zomite sisan hi, pammaih ka sa hi. Ute naute, hih bang gamtatna mailam ciang Zomite tangthu a om nawn lo dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih man tuni-in ah Zomi mipil misiamte, mi-au miliante zongin i lawhcin laitak, i gualzawh laitak, i daupai laitak, i cih thei i dopsak laitak, i zalet laitakin i mipihte hung ni, kem ni, makaih ni, lamto ni, lamlak ni cih tua hong gen nuam ing. Lungngaih nunung dingin Pasian in Abraham pen Adam aw ci lo hi. Pasian Abraham a sakteh Mosi aw ci lo hi. Abraham aw a cih bangin Pasian in eite pen bang min bang min tawh min hong lo taleh Zomite aw hong ci ding hi. Topa'n mimal kim tungah thupha hong pia inla, tuni hong pai mi khempeuhte tungah kum 74 cin kuma Zomi nam pawipi a thu kigen la kisa khempeuhte le leitung kiu li pana, gamsung gambaw pana thugen a ngai khempeuhte tungah i Topa na ma kiang pan hong pai nopna, daihna le cihtheihna le kipumkhatna le gualzawhna le kipna le khantohna thupha hong pia ta hen. Lungdam ei.